Terima kasih Tuhan. Mari kita semua menari dan bersukacita karena Allah kita, Dialah segalanya dalam hidup kita. Amin. Haleluya. Dialah segalanya, Dia bagiku. Sobatku, ada satu sobatku yang setia. Dia tak pernah meninggalkan kita, amin. Tak pernah meninggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, Dia selalu menemani diriku. Namanya siapa? Haleluya. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus.
satu sobat. Ada satu sobatku Yang setia, dia tak pernah meninggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Sama-sama kita katakan namanya siapa? namanya Yesus. Ya, haleluya. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Namamu sungguh indah Tuhan. Pujian tadi Tuhan adalah doa pribadi, lepas pribadi kami. Hanya namamu yang senantiasa menghibur hati kami dan yang tidak pernah meninggalkan kami Bapa. Tuhan, saat ini kami ingin mendengarkan firman-Mu. Berbicaralah kepada kami Tuhan. Kami siap mendengarkannya Tuhan. Kami serahkan hamba-Mu Tuhan yang Kau pakai Tuhan untuk menjadi penyambung lidah-Mu. Kuasai bibir muda beliau Tuhan, sehingga apapun yang akan beliau sampaikan Tuhan, semuanya mendapat pimpinan dari Roh Kudus-Mu. Biarlah kasih-Mu memberikan kami untuk lebih lagi kepadamu Bapa. Berbicaralah Tuhan, kami siap mendengarkannya. Haleluya. Engkau Tuhan yang sangat setia bagi kami Bapa. Haleluya. Tuhan yang setia, Waktu-Mu selalu yang terbaik. waktumu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap padamu. Sekali lagi, Engkau Tuhan yang setia, hanya waktu-Mu yang terbaik bagi kami Tuhan. selalu yang terbaik. Engkaulah Tuhan kami, tempat kami bersandar. Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap padamu. Satu-satunya, Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya, satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya, satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan
yang setia, waktumu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap padamu. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Satu-satunya yang kau andalkan. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Yes Tuhan. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Engkau Tuhan memberkati. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pelindungku. Haleluya. Bapa, kita percaya Tuhan mengikuti lirik lagu ini bahwa kamu adalah Tuhan yang memberkati. Kamu adalah Tuhan yang membawa kesembuhan yang total atas hidup kita Tuhan. Dan kita pun percaya sehari ini adalah hari di mana kamu memulihkan hidup kita Tuhan. Dan kita percaya dengan segenap hati kita bahwa kamu adalah Tuhan yang mengasihi kita. Dan kamu adalah Tuhan yang memerhatikan setiap langkah yang kita ambil. Dan kita tahu bahwa kita adalah orang yang selamat dalam tangan dan dalam naungan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena kamu adalah Tuhan satu-satunya Tuhan yang kita andalkan dalam hidup kita. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Amin. Berikan kemuliaan kepada Tuhan kita. Terima kasih tim worship. Sila duduk dan kita berucap syukur ya. Petang hari ini kita dapat bersama-sama dalam pelayanan ibadah dalam hari ini, minggu yang kedua dalam separuh masa yang kedua tahun 2022 ya. Sudah separuh masa kedua ya. Kalau kita main permainan bola sepak ya, satu tahap yang pertama sudah lalu ya. Dan kita tahu 6 bulan 2022 sudah lalu. Sekarang kita masuk tahap yang kedua dan kita akan berusaha lebih keras. Amin. Dan kita tahu bahawa tahun ini adalah tahun di mana Tuhan sedang melaksanakan perkara-perkara yang baru dalam hidup kita. Amin. Dan saya percaya, ya walaupun kita pun kadang-kadang tidak sedar, tetapi satu yang kamu harus kenali, ialah Tuhan kita adalah Allah yang senantiasa bekerja. Amin. Dia bekerja dalam hidup kita.
Dan satu-satunya yang saya perhatikan dalam tahap pelayanan yang saya sudah melayani selama 20 lebih tahun ini, saya lihat bahawa setiap kali kita perhatikan di mana Tuhan bekerja, kita dijemput untuk bersama dengan Dia. Amin. Pasti kamu akan menjadi orang yang sukses, ya, kerana kita bersama dengan Tuhan. Amin. Ya, dan petang hari ini saya sangat gembira kerana saya dapat meneruskan daripada segi pelayanan misi. Ya, ini adalah bulan misi, dan bulan misi minggu pertama sampai minggu ketiga kita akan terus berkongsi tentang pelayanan misi yang ada dalam gereja kita. Dan hari ini adalah salah sesuatu peluang yang saya ada. Minggu lalu saya jemput Pastor Aji Fernandez daripada dia melayani di Kamboja, tetapi dia orang Filipina dan dia telah berkongsi di sini tentang utusan yang dia telah terima daripada Tuhan untuk melayani, ya, di Siem Reap, Kamboja. Dan kalau ada pada masa yang akan datang, kalau ada kesempatan, kita boleh ada jom satu tim pelayanan misi, ya, pergi ke sana. Tengoklah berbahasa apa, nanti kita buat keputusan. Tapi kalau boleh cakap, kalau kamu boleh berbahasa Kamboja, lebih baiklah. Ya, kamu terus boleh pergi ke sana. Ya, tetapi kalau kita dapat pergi, kita pasti akan mengalami. Amin. Ya, kalau kita melangkah keluar, melangkah untuk mengalami Tuhan, pasti Tuhan akan melakukan sesuatu yang baru dalam hidup kita. Dan saya percaya ini adalah tema yang kita ada pada bulan misi ini. Dan ini diletak daripada firman Tuhan dalam buku Yesaya 6 ayat 8. Separuh yang kedua, ia katakan di sini, ini aku, utuslah aku. Dan mengapa saya memberikan tema seperti ini? Ya, ialah saya mau memberikan sedikit latar belakang. Bagaimana gereja kita bermula. Gereja kita sudah tahun ini berusia 67 tahun. 66 tahun, ya. 66 tahun, ya. Ya, sudah tua lah. Boleh dikatakan kita sudah menjadi orang bagian yang lebih tua, ya. Tetapi lebih daripada itu, kita tahu bahawa waktu gereja terlibat dalam pelayanan misi, kita telah memperhatikan bahawa Tuhan bekerja di antara orang-orang yang sebut atau memanggil tempat ini rumah mereka. Amin. Dan kita tahu bahawa waktu kita melangkah untuk mengambil bagian dalam perutusan Yesus Kristus atas bumi ini atau dunia ini, kita lihat bahawa Tuhan senantiasa memimpin langkah-langkah kita. Dalam tahun 1981, siapa belum lahir lagi? Banyak orang di sini, ya. Dalam tahun 1981, ya, kita bermula sebagai gereja pada waktu itu. Gereja sudah berusia 25 tahun, tetapi baru sedar bahawa kita harus terlibat dalam pelayanan misi. Dan perkembangan Johor Bahru pada waktu itu pun adalah perkembangan yang baru pun daripada segi ekonomi dan juga perkembangan daripada segi pembinaan. Dan pada waktu itu mereka membuka satu taman baru, ya, boleh katakan di Batu 8.5, ya, di Jalan Skudai, ya, menuju kepada tempat di mana mereka panggil Taman Ungku Tun Aminah. Dan itulah tempat yang kita mulakan penanaman gereja yang baru pada waktu itu. Walaupun kita adalah gereja yang kecil pada waktu itu juga, ya, tetapi kita percaya bahawa inilah perutusannya dan kita harus melangkah. Kita harus melangkah secara, walaupun itu secara bertempatan sahaja, ya, lokal sahaja, tetapi kita mula untuk melangkah keluar. Selepas itu kita ada satu gereja di Singapura, iaitu adalah boleh dikatakan sister church bersama kita. Dan mereka pun ada permulaan menanam gereja, melaksanakan program menanam gereja.
Dan waktu itu kita pun bermula untuk menyertai di tempat layang-layang, simpang renggam, pekan nanas. Ya, ini adalah bandar-bandar kecil di sekitar negeri Johor. Pada waktu itu adalah pengalaman kita kerana kita tidak tahu berapa besar pekerjaan atau pelayanan Tuhan telah berikan kepada kita. Tetapi yang penting saudara, walaupun kita tidak sedar di beberapa besar atau apa yang itu akan ambil dana daripada gereja kita, kita patuh kepada pimpinan Tuhan Yesus. Amin. Itulah yang sangat penting bagi kita sebagai seorang Kristian. Seorang yang katakan kita mengasihi Yesus. Lebih daripada mengasihi, kita lebih daripada mempercayai, kita harus taati. Amin. Itulah yang diinginkan oleh Tuhan bagi kita. Dan selepas itu, sejak masa itu sampai sekarang kita sudah menanam lebih daripada 16 gereja di sekitaran Johor, Kedah, Perak, Pahang, Melaka dan Selangor. Dan baru-baru ini 2 tahun yang lalu kita memulai pelayanan di Kangkar Pulai. Amin. Dan ramai di antara kamu pun terlibat ya. Karena kamu diutus, kamu dipanggil atau kamu dipaksa. Tak tahulah. Itu terserah kepada kamu. Kerana saya tahu ya bahawa Tuhan selalu berbicara. Dan petang hari ini saya mau minta jemput Sis Ime, Pastor Ime datang untuk berkongsi sebentar tentang pelayanan misi Kangkar Pulai. Ya, ramai di antara kamu sudah tahu bahawa kita ada satu gereja baru di sana. Ya, kita pun sangat gembira, Sis Angel pun ada di sini. Ya, dan dia akan, Sister Ime akan memberikan sedikit tentang pelayanan yang ada, perkembangannya sampai setakat ini. Ya, kita berikan galakan kepadanya, boleh? Tak payah pakai mic pun boleh dengar juga kan. Ya puji Tuhan, tadi kita sudah dengar dari Pak Sani kita bahwa saya yang diutus bertugas di Kangkar Pulai. Nah puji Tuhan juga lewat dari sejak 2 tahun pandemik yang kita sama-sama alami hinggalah end pandemik ini. Karena Tuhan itu tuh saya percaya bahwa Tuhan sangat mengasihi kita semua, amin. Ya, bukan saja di Kangkar Pulai, bahkan di sini juga Tuhan juga tetap mengasihi kita semua. Nah, dari untuk lebih dalam lagi, saya melihat bahwa Tuhan itu sangat mau Kangkar Pulai, jemaat-jemaat Kangkar Pulai yang di sana terus dibangunkan, dibangkitkan. Walaupun mereka bukan dari gereja Full Gospel, tetapi banyak yang mereka dari lain gereja dan ada yang dari gereja Methodist dan juga ada yang dari gereja Katolik. Tapi puji Tuhan hati mereka terbuka, bukan soal gereja mereka datang dari mana, tetapi soalnya mereka mau dipulihkan, mereka mau dibebaskan, bahkan mereka mau juga merindu sesuatu yang Tuhan kerja di dalam kehidupan bahkan mereka punya keluarga. Itu yang kita lihat dari segi jemaat-jemaat yang ada di Kangkar Pulai. Nah, dalam permulaannya memang bagi saya itu sangat susah betul. Saya bilang Tuhan macam mana kamu letak saya di sini, saya tidak pandai berbahasa Iban saya bilang. Tapi puji Tuhan kalau Tuhan letak saya di tempat orang yang boleh berbahasa Melayu, itu pun saya usaha untuk memahami mereka. Kadang-kadang saya ingat mereka marah saya, tetapi bukan, itu cara mereka menyampaikan dengan ya, terutamanya Sis India kalau dia bercakap sama saya ingat kau marah saya kan ya, oh rupanya bukan. Itu cara mereka punya perbualan. Jadi puji Tuhan juga menghiburkan hati saya, oke lah dia bilang. Bagi mereka senang sekali sama mereka melayani di sana. Nah, saya akan ambil yang paling dekat yaitu tahun ini bagaimana perkembangan kami di Kangkar Pulai ini nih, itu satu mukjizat Tuhan ya, banyak sudah yang berlaku di Kangkar Pulai dengan
terpikir dan sangat cepat Tuhan bekerja. Jadi apa yang saya lihat itu yang pertama yang saya lihat itu makin hari makin ramai jiwa-jiwa yang diselamatkan dan makin ramai jiwa-jiwa yang kami jangkau, bahkan ada yang sendiri yang datang kepada kami meminta didoakan, dilepaskan, bahkan mereka sendiri juga datang kepada kami untuk mau dipimpin, mau dibimbing. Jadi itu yang saya tidak terpikir, oh Tuhan, saya bilang, saya tidak lagi tunggu dan saya berpikir ya inilah waktunya saya harus terjun sudah cepat-cepat, saya tidak mau lagi lepas. Saya bilang macam gitu sama Tuhan. Tuhan, mula-mula saya datang, Tuhan macam mana saya mau buat ya, saya bilang saya tidak tahu macam mana. Jadi saya kena ulang balik gitu, tapi terima kasih juga kepada atas kepimpinan yang sangat memahami dan kami juga dapat sewa sebuah rumah misi yang ada di Kangkar Pulai di atas kedai, dan di situ juga kadang-kadang saya juga mengaturkan waktu saya di sana satu minggu sekurangnya saya pun 4 kali di sana ataupun 3 kali di sana senantiasa. Kenapa saya boleh di sana itu sebab banyak yang jemaat bagi tahu sama saya, ada yang penginjil Korea datang untuk mengganggu mereka. Jadi saya usahakan juga saya di sana, tapi bila saya di sana tidak pula mereka datang. Bila saya tidak di sana ada pula yang mengganggu pula. Saya bilang ini kenapa ini ya? Takkan saya mau di sana terus, saya bilang sama Tuhan. Yalah saya usahakan, saya coba dalam 2 minggu. Ternyata 2 minggu pun tidak ada. Saya bilang ini tidak boleh nih, saya terpikir pula di rumah saya perlu lagi sesuatu yang saya beruruskan. Tapi saya bilang Tuhan, oke, kalau kamu letak saya benar-benar di sini, uji saya sudah 1-2 tahun, bermaknanya di situlah saya akan tanam benih-benih Tuhan di sini. Saya bilang Tuhan sendiri yang bekerja, saya bilang. Jadi puji Tuhan juga sekarang kita mulai sudah ada kelas pemuridan ya, dan kelas pemuridan saya di sini ada 2 sudah. Jadi ibu-ibu mereka sangat terbuka, sangat untuk mau dibentuk, dan juga yang sekarang adalah bapak-bapak. Jadi bapak-bapak yang ada di Kangkar Pulai itu mereka pun mau ada kelas pemuridan, maka mereka juga terima untuk dibaptis. Kalau saya tidak silap ada 3 bapak yang mau dibaptis dan ada 4 atau 5 ibu yang mau dibaptis begitu. Tapi puji Tuhan juga lah, inilah pekerjaan Tuhan yang Tuhan sudah taburkan di sana. Jadi kami sangat bersyukur karena apa yang kami tidak sangkakan itu yang tidak kami pikirkan, Tuhan sudah lakukan yang terbaik, karena kami tahu bahwa Tuhan itu sangat mengasihi yang jemaat-jemaat yang ada di Kangkar Pulai. Dan dari segi itu juga ada kepimpinan juga yang sangat bekerja sama dengan saya lah. Jadi saya tidak begitu berpikir macam mana, tapi ada juga pemimpin-pemimpin yang bersama dengan saya. Mereka juga membantu saya dalam pelayanan. Terima kasih kepada FGC Servis BM yang sokong dalam doa kami di Kangkar Pulai, dan teruskan doa kami di sana ya supaya lebih ramai dapat dijangkau. Itu yang tujuan dalam di pelayanan saya yang ada di Kangkar Pulai lah. Itu bukan perkara yang senang bagi saya. Walau apapun lagi kalau saya seorang yang perempuan begitu, tapi saya juga bersyukur karena saya ada tim pastoral juga yang menyokong saya di belakang. Kalau tidak saya pun jatuh juga sebab tidak terlalu jauh lagi kan, bagi saya itu jauh. Kadang-kadang malam juga saya balik ke rumah, tapi ini semuanya anugerah Tuhan yang telah berikan kepada saya. Jadi saya sangat menghargai dalam pelayanan ini. Jadi di sini sedikit bagi kepada FTC kita sekeluarga, teruskan doakan kami, dan juga kalau ada apa-apa kamu ke sana melihat jemaat-jemaat kami, berikan mereka semangat. Itu sangat perlu, kami sangat perlu berikan mereka semangat, dorongan, apalagi dalam doa. Terima kasih yang belum pernah pergi sana, datanglah, sangat dialu-alukan, melawatlah kami ya. Saya percaya satu hari nanti kami akan bawa satu van sini datang melawat kamu orang di sini juga. Tengok saya punya sis Angel pun datang melawat sudah. wakili. Itu sejak yang saya dapat kongsikan. Di sini ada dia punya majalah di tempat Asha sana, boleh ambil lihat, kita punya pelayan lebih detail lah.
Saya hanya kongsikan hanya ini saja yang saya tidak ada sediakan PowerPoint, tapi di sini yang paling banyak boleh kamu ambil yang kamu lihat. Oke, terima kasih, Tuhan berkati. Puji Tuhan ya. Dan kalau majalah itu telah disediakan, pastinya ialah telah disediakan bagi kita semua. Saya harap walaupun kadang-kadang kamu lihat kebanyakan itu bahasa Inggeris atau bahasa Cina, tapi kalau kamu baca dan kamu faham itu pelayanan Kangkapulai. Pasti kamu akan memahaminya ya. Dan tetapi kita tahu juga masa-masa yang dulu ya, kita telah mulai melangkah secara tentatif ke luar negara. Dan waktu kita memula untuk pergi ke tempat di luar negara Malaysia, kita dijemput untuk mendorong gereja berbahasa Cina di Jakarta. Ya, sangat dikagumi oleh bagaimana Tuhan menggunakan gereja kita. Dan pada tahun 1987 kita memulakan pelayanan misi tempoh masa singkat ya, pergi ke negara Filipina, dan itulah permulaannya. Dan waktu kita memula, kita sampai daripada masa itu 1997 sampai sekarang yang sudah lebih daripada 20 tahun ya. Dan dalam 20 tahun ini kita sekarang sudah melangkah tidak terhenti-henti untuk melayani di tempat di mana kita melaksanakan program tindakan sosial ya, social action program, iaitu untuk membela anak angkat ke sekolah, X program. Dan kita tahu pada masa-masa yang dulu ya, kita telah membela agak lebih daripada 150 orang yang sudah habis sekolah dan sudah pergi bekerja. Ya, dan ada antara mereka, dan waktu mereka sudah menghabiskan masa mereka di tempoh di universiti, mereka sudah mengambil masa untuk bersama kita dalam pelayanan misi juga. Dan minggu lalu waktu Pastor Aji datang untuk berkongsi dengan kita, dia pun ada dalam kumpulan itu 2 orang muda-mudi yang daripada Cambodia, tetapi ada satu pasangan yang lain. Mereka adalah orang yang bekas program anak angkat itu. Dan mereka sekarang sudah memula untuk melayani, atau bukan memula tetapi sudah melayani di Kamboja selama 5 atau 6 tahun yang masa kebelakangan ini. Dan inilah saya lihat yang sangat penting bagi kita. Waktu kita merenungkan tentang apakah temanya. Dan waktu kita ada tema, itulah masa kita berusaha. Pada tahun 2020, waktu kita dilandai oleh pandemik itu, itulah masa yang sangat sukar bagi saya. Kerana sebagai direktur misi untuk gereja, ya, sebelum tahun 2020, waktu kita menghadapi pandemik, ya, bajet kewangan kita untuk pelayanan misi sudah melebihi 1 juta ringgit. Tetapi oleh kerana apa yang terjadi pada waktu masa pandemik, saya bergumul dengan Tuhan kerana saya katakan, Tuhan, kita perlukan kewangan itu untuk program-program menjangkau. Tetapi jauh lebih daripada fikiran saya, ya, ialah masa-masa di waktu pandemik itu melandai seluruh negara, seluruh dunia, ya, tempat di mana kita melayani pun mereka sudah mula untuk lockdown juga. Ya, dan kita puji Tuhan kerana pada masa-masa itu, walaupun ada kekurangan dana yang masuk, kita pun ada kurang dana perlu keluarlah. Puji Tuhan, ya. So, Tuhan kita sangat luar biasa. Tetapi waktu saya memikirkan tentang tema, iaitu dipilih, diutus dan untuk pergi, dari buku Lukas 10, kamu akan perhatikan bahawa Tuhan menggunakan tim-tim yang kecil. Waktu itu buku Lukas itu pasal 10, Tuhan mengutuskan 2 orang untuk pergi, 2 orang pergi, satu pasangan 2 orang untuk pergi. Dan saya fikirkan bahawa masa itu kita melayani, ya, antara secara bertempatan. Kita menggunakan masa untuk mengedarkan atau mengagihkan kotak-kotak barangan keperluan dapur.
Dan itu merupakan juga satu strategi di mana kita dapat terus menjangkau rumah-rumah yang terbuka kerana mereka dalam keperluan. Selepas itu, saya lihat pada tahun 2021, di mana katakan sekarang waktunya. Ini adalah tahun di mana kita sudah mulai pelayanan di Kangkapulai. Ya? Dan Tuhan terus berbicara dengan saya tentang pelayanan luar negara kita. Dan saya akan berkongsi sebentar nanti. Tetapi terus daripada tahun 2021, waktu itu temanya ialah dipilih diutus pergi, sekarang waktunya. Ialah memberikan kita bahawa adanya satu kecemasan tentang masa di mana kita harus keluar untuk menjangkau jiwa-jiwa. Dan firman Tuhan terus berbicara dengan saya melalui Yeremia 1 ayat 7. Di mana Tuhan berfirman kepada Nabi Yeremia. Tetapi waktu itu Nabi Yeremia adalah orang muda. Tidak berkeyakinan untuk menubuat. Tetapi dia menerima sesuatu daripada Tuhan. Di mana Tuhan menyatakan kepadanya, janganlah katakan aku ini masih muda. Tetapi kepada siapapun engkau kuutus, haruslah engkau pergi dan apapun yang kuperintahkan kepadamu, haruslah kau sampaikan. Apa yang diperlukan? Bukan kehandalan kamu. Apa yang diperlukan? Bukan kewangan kamu. Apa yang diperlukan? Ialah ketaatan kamu. Dan kita lihat dan perhatikan waktu itu Yeremia melangkah keluar. Dia lihat bahawa itulah sahaja yang diperlukan oleh Tuhan. Ialah mentaati atau mematuhi perintah Tuhan. Amin. Dan seterusnya waktu saya merenungkan tentang tema misi, pelayanan misi. Inilah aku. Utuslah aku itu terdiri daripada buku Yesaya. Dan minggu lalu waktu Pastor Aji berkongsi sedikit tentang latar belakang Yesaya itu. Dalam pasal 5, dia menubuat kecelakaan kepada bangsa-bangsa di sekelilingi negara Israel. Tetapi dalam pasal 6, dia ada satu pertemuan yang luar biasa di depan Tuhan. Dan selepas dia memperhatikan apa yang terjadi di depan matanya, di depan muka dia, di depan dirinya sendiri, Tuhan berbicara. Dia katakan, lalu aku mendengar suara Tuhan. Inilah satu-satunya rahsia bagi hidup kita. Adakah kita dengar firman Tuhan? Adakah kita dengar kata-kata Tuhan bagi hidup kita? Atau senantiasa kita buatlah ikut keinginan diri kita sendiri. Salah satu daripada petikan firman Tuhan ialah daripada buku Roma 8 ayat 14. Dan ini adalah salah satunya firman kegemaran saya kerana itu telah sentuhi hati saya. Sentuhi hidup saya dan inilah mempengaruhi hidup saya. Pasal Roma 8 ayat 14 katakan, sesiapa yang dipimpin Roh Allah, dialah anak Allah. Amin. Sesiapa yang dipimpini Roh Allah, dialah anak Allah. Dan ini memberikan kita galakkan saudara. Bahawa bukan mengikuti keinginan atau kehendak diri kita sendiri. Tetapi senantiasa memandang kepada Tuhan. Di mana kamu mau mengutuskan saya? Dan kalau kita seperti Yesaya, maka sahutku, ini aku, utuslah aku. Waktu pandemik, saya fikir, mungkin tak payahlah buat pelayanan misi untuk keluar kepada tempat-tempat yang baru. Kerana pada waktu itu kita sudah menghadapi krisis kewangan. Ya, saya katakan sebelum pandemik
Bajet untuk pelayanan misi 1 juta. Permulaan waktu pandemik itu, tahun 2020. Bajet saya turun sampai 870,000, masih ingat. Tetapi apa yang kita kutip pada waktu itu, 600 lebih sahaja. Cukup untuk pelayan-pelayan yang ada di luar sana, tetapi tidak cukup untuk melakukan perkara yang baru. Tetapi waktu pandemik, kita mulai gereja di Kangkapulai. Amin. Tahun lalu, waktu belum masuk pandemik, belum masuk endemik, masih pandemik, kita utus dan kita pergi ke kawasan terpencil yang baru. A new frontier. Itu ialah Kathmandu. Di mana Nepal? Ramai orang kata di mana Nepal? Nepal ini adalah tempat benua India. Ya. Dan Nepal adalah warna yang ada di sana. Saya melingkungi dengan warna merah. Dan Nepal ini adalah tempat di mana kita dapat ramai pekerja-pekerja asing di Malaysia. Sejak 7 tahun yang lalu, kita ada seorang yang datang daripada tempat itu. Dan dia bekerja di sini. Selepas itu 1 tahun dia kita membawa orang-orang Nepal datang di sini untuk melayani di sekelilingi tempat gereja ini. Dan Tuhan telah terletak sesuatu atas hati saya bagi bangsa ini. Dan saya masih ingat pada waktu itu, ya, dia katakan dia adalah seorang pastor. Saya tak kenal dia. Ya, kita cuma tahu bahawa dia dihantar, ya, kerana kita perlukan orang pekerja. Ya, kita perlukan orang pekerja di sini. Kita panggil siapa datang sajalah. Dan waktu dia datang, dia kata dia seorang pastor. Oh, iyakah? Ya. Dan saya perhatikan waktu itu, dalam 2-3 tahun yang dia bekerja di sana, sebagai security guard, ya, pekerja pengawal keselamatan gereja, dia tetap pilih untuk pekerjaan malam, ya, night shift. Mengapa? Kerana pekerjaan malam adalah di mana kamu boleh dapat gaji yang tertinggi sekali lah. Dia untuk 365 hari dia tak ada ambil day off. Tidak ada hari di mana dia ada hari kelepasan. Dan tujuannya ialah untuk mendapat gaji yang lebih. Nanti saya akan berbicara tentang hal ini. So Nepal itu merupakan satu tempat, kawasan terpencil baru. Dan Kathmandu adalah ibu negara tempat ini. Ya. Dan dalam tempat ini, mengikuti Google Map, ada 2 tempat dalam tempoh 8 bulan. 2 buah gereja dipanggil Freedom Full Gospel Church Kathmandu telah didirikan. Amin. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Waktu saya katakan, ada gereja yang telah didirikan. Mungkin kamu gambar, gereja itu besar seperti gedung seperti ini. Tak ada. Satu bilik kecil. Nanti kita akan lihat. Tetapi kita kalau kita perlukan untuk mau memulai pelayanan di mana-mana, ya, saudaraku, kita perlukan sumber kemanusiaan. Amin. Dan inilah dia. Pelayan bagi penuaian. The worker for the harvest. Kita memberikan dia nama Matthew. Ya, kerana dia adalah daripada buku perjanjian baru, ya. Nama yang pertama Matthew. So kita panggil dia Matthew. Namanya ialah Subaraj, peraja. Dan Matthew sudah melayani di sini selepas dia, ya, habis sekolah teologinya. Dia ada sarjana muda daripada sekolah teologi di Nepal. Tetapi waktu dia mau melayani, dia katakan tak ada orang, tak ada gereja. Apa yang terjadi? Dia letak istrinya untuk membuat pelayanan di sana.
dia datang di sini dan dia bekerja di sini. Saya lihat pengorbanannya. Saya perhatikan dia 2-3 tahun kerana dia katakan dia adalah orang pastor. Ya. Dan dia katakan saya mau kerja di sini supaya mau kumpulkan dana untuk mendirikan gereja di sana. Kamu boleh cakap apa yang kamu suka. Tetapi saya sebagai seorang yang latar belakangnya accountant ya, saya ragu-ragu. It's okay, ragu tak apa. Ya, jangan duduk di sana. Ya, kita perhatikan. Kalau kamu katakan kamu adalah orang yang mau melayani, kamu tunjukkannya. Hidup kamu, cara gaya hidup atau cara hidup kamu. Dan saya lihat dan perhatikan bahawa dia orang ini, ya, waktu dia ada hari Ahad merupakan hari pagi, ya, selepas dia habis shift malam hari Sabtu, hari Ahad pagi dia pergi melayani. Dia menjadi bukan seorang pastor, tetapi dia orang yang terjemah, ya, dalam gereja yang didirikan oleh gereja Calvary. Gereja Nepal, tapi orang yang ditanam oleh gereja Calvary. Dan dia terus tetap setia dalam pelayanan itu. Dan saya berbicara dengan Brother Philip kerana dia adalah ketua keselamatan gereja tempat gereja ini. Saya katakan, dia tak pernah off day, ya, tak payah. Dia tak mau. Dia cakap dia mau kumpulkan dana itu. Dan dalam 1 bulan, ya, kerana dia kerja 1 bulan setiap malam dia kerja, ya. Dia kerja permanent night shift 12 jam. Ya. Hari kelepasan dia kerja, hari Ahad dia pun kerja. Dia dapat kumpulkan dan sebagai pengawas keselamatan dia boleh kumpulkan RM3,500. Wow. Saya fikir, wow, orang seperti ini, dia adalah orang yang hidup bertujuan. A purpose-driven life. Saya lihat bagaimana. Dia katakan, kerana saya ada satu visi. Saya ada tujuan bagi hidup saya. Dan dia terus melayani. Tiap-tiap kali, setiap 2 tahun dia balik ke Kathmandu. Waktu dia balik, ya, dia akan terus melayani di sana. Dia kata, pastor, dia panggil saya uncle lah. Uncle Sani, saya gereja kecil. Saya cakap tak apa. Besar kecil bukan tumpuan perhatian kita. Ya, yang penting ialah kamu adanya sumber kehidupan Yesus Kristus yang kamu boleh kongsikan. Amin. Itu yang paling penting. Kalau kamu tidak ada hidup Yesus Kristus, berapa besar, berapa kecil gereja itu tidak kira bagi Tuhan. Amin. So, oleh sebab itu, inilah di Lagangkel gereja yang dia ada. Itu adalah tempat, ya, tadi saya ada berikan gambaran yang lingkungan merah itu. Itu Lagangkel di Lalitpool. Kawasan ibu negara Nepal adalah dipanggil Kathmandu, ya. Tapi bandaraya itu ada 3 wilayah. Okey? Dan Lalitpool adalah wilayah yang salah satu daripada wilayah itu. Dan di tempat itu Lagangkel merupakan gereja yang pertama. Ya. Dan tadi kita lihat bahawa inilah tempat ibadahnya. Ya. Kalau kamu boleh kira berapa belakang, boleh tengok. Ya. Kira. Mungkin 10, 11. Agak-agak lah. Dan dia katakan sejak bulan November waktu dia pulang di sana, ya, sudah lebih daripada 20 orang datang ke ibadahnya tiap-tiap hari Ahad. Hari Sabtu. Ya. Dan dia ada orang, dia pergi menjangkau dan sudah menerima orang baru yang menerima Yesus. Dan baptisam ini adalah bulan Mac yang lalu.
Dan kita puji Tuhan kerana kita dapat berhubung atas WhatsApp, ya. Dan tiap-tiap minggu dia berikan saya satu laporan apa yang dia laksanakan. Dan pelayanan ini merupakan satu pelayanan yang saya lihat, inilah keazaman yang ada dalam hati orang ini kerana dia sudah bertemu dengan Yesus Kristus. Amin. Kalau kamu sudah ada satu pertemuan di depan Yesus Kristus, pasti hidup kamu akan menjadi satu impak, satu pengaruh yang luar biasa. Dan ini orang bekerja keras. Dia sudah mendapat sarjana muda itu, ya, 7 tahun yang lalu. Baru-baru ini, ya, dia kata dia mau pergi untuk terus menerusi Nepal Bible College. Dia mau dapat masters. Seperti pendeta kita di sini, ya, dia pergi buat masters. Dia mau menjadi kungfu master, tak ada. Okey. Tetapi dia terus, waktu dia mengadakan kelas pengajaran itu, dia terus membuat pengagihan Alkitab, ya. Dan oleh kerana pengagihan Alkitab itu, ya, 2 bulan yang lalu dia pergi ke tempat baru itu, Sicata. Itu di kawasan daerah atau wilayah Kathmandu, ya. Saya katakan tadi ibu negara itu Kathmandu ada 3 wilayah, ya. Dan dalam masa singkat itu sudah ada lebih daripada 10 orang yang beribadah di sana pada hari Ahad. Amin. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Dua minggu yang lalu dia berikan saya laporan. Dia katakan, Pastor, saya mau saya sudah, dia bukan minta daripada saya, tetapi dia beritahu saya sudah mulakan pelajaran masters. Saya cakap, oh, ya kah? Dia cakap, doakan bagi saya kerana pelajaran itu ambil tempoh masa 2 tahun, ya. Dan 4 semester. Dia katakan 4 semester. Dia katakan 1 semester agak-agak lah. Dia katakan RM1,100 Malaysia. So dia kata doakan sajalah. Biasanya dia doakan, dia minta lah, ya. So saya pun doa. Katakan, Tuhan, bagaimana saya mau cari dana itu? Saya telah beritahu kamu tadi tentang dana mission budget kita. Ada banyak kekurangan. Tetapi kita terus melayani kerana kita tahu Tuhan kita adalah Tuhan yang setia. Amin. Dia akan memberikan pada masa yang tepat. Dan waktu saya setuju, saya beritahu kepada finance kita untuk hantar itu duit. Tiba-tiba satu kawan saya dari luar negeri, dia kata, Brother Sani, kita ada dana yang mau bagi kepada orang yang perlu dalam pelayanan. Saya cakap, ya kah? Cakap, berapa yang mau beri? $500. Ya. So kalau kamu kira tambah 4 ya agak-agak 2,000 lebih sikit lah, ya. Dan katakan, I said, wow, puji Tuhan. Kerana Tuhan dengar doa Brother Matthew itu. Dan saya kata kepada Brother Matthew, Tuhan telah membayar untuk kamu untuk 2 semester. Amin. Berikan kemuliaan kepada Tuhan kita. Inilah perhimpunan bulanan Zoom. Kerana internet teknologi, kita puji Tuhan, ya, kita dapat gunakan internet itu untuk menganjurkan atau melaksanakan kelas pemuridan. Walaupun ini adalah secara online. Tiap-tiap bulan 1 kali, Brother David dengan saya kita ambil tugasan untuk mengadakan pengajaran bersama tim ini. Ya. Dan adalah agak-agaknya 20 orang yang menghadiri. Dan di antara mereka adalah orang yang sedang melayani Tuhan dan juga orang yang baru terima Tuhan. Puji Tuhan, beri kemuliaan kepada Yesus. Dan saudara, saya lihat bahawa masa-masa ini yang waktu kita memulai untuk mendengar suara Tuhan dan mentaatinya untuk melangkah ke hadapan, saya lihat bahawa Tuhan kita adalah Tuhan yang setia.
dan senantiasa dia akan membuka jalan di mana kadang-kala kita lihat ada banyak perkara yang tak mungkin, tetapi Tuhan buka jalan bagi kita. Amin. Inilah satu-satunya yang saya perhatikan. Mengapa Nepal? Mengapa kita menabur atas sebuah negara atau satu bangsa? Saya ada pertanyaan seperti ini, dan waktu saya berdoa bagi pelayanan misi, bagaimana saya mau mengkongsikan, saya diingati tentang seorang pelayan misi dari negara Amerika yang ke Burma pada tahun 1800 ya, tahun itu. Namanya ialah Adoniram Judson. Dan dia adalah seorang yang dengan perutusan daripada Tuhan Yesus. Di sini kita ada satu gambar tentang dia dengan istrinya Anne. Nanti saya akan cerita sedikit. Tetapi dia sudah, waktu itu, selepas itu, dia meninggal dunia pada tahun 1850. Dan mereka sedang membuat satu pengkajian 100 tahun selepas dia meninggal dunia. Iaitu dalam tahun 1950, negara Burma atau Myanmar sudah ada lebih daripada 200,000 pengikut Yesus. Amin. Saudara, kadang-kadang kita menabur, dan tetapi kita tidak lihat hasilnya. Ya. Dan inilah orangnya. Pada 6 tahun pertama waktu dia melayani. Waktu saya bertanya-tanya, adakah kita menabur di Nepal itu merupakan satu penaburan yang akan membawa satu kehasilan yang baik? Saya pun tak tahu. Tetapi waktu kita taati pimpinan Tuhan, pasti dia akan membawa hasilnya tepat pada masanya. Amin. Kadang-kadang kita tidak tahu. Kadang-kadang kita perhatikan atau kita lihat dengan mata jasmani kita, katakan, ayah, lebih baik janganlah. Jangan habiskan duit itu. Kan senang kan kalau tidak lakukan tak payah, tak akan meluangkan masa dengan duit. 6 tahun Judson menabur di tempat itu. Sampai tahun yang ke-6 dia mendapat satu pengikut, Maung Dao. Ya. Selepas itu 10 tahun dalam pelayanan itu ada satu pertempuran antara negara Burma dengan kuasa penjajah Britain. Waktu itu dia dibuang penjara dan dia menulis sini, tempat yang sungguh teruk walaupun untuk binatang atau haiwan. Waktu dipenjarakan, saudara. Tetapi waktu dipenjarakan, mungkin katakan habislah pelayanan itu. Tiada ada masa hadapan lagi. Tiada harapan lagi. Waktu ini adalah waktu menderita. Tetapi waktu menderita, dia menulis surat. Dia katakan, dia menulis doa ini. Dia katakan, Tuhan, luang saya cukup lama untuk menempatkan kata-kata keselamatan anda ke tangan mereka yang binasa. Dia memujuk Tuhan. Kerana dia sudah di sana. Adakah dia akan hidup selepas ini, dia pun tak tahu. Tetapi dia doa. Tuhan, berikan saya cukup masa supaya saya dapat menempatkan kata-kata keselamatan ini kamu kepada tangan mereka yang akan binasa. Maksudnya dia sedang buat penterjemahan firman Tuhan daripada bahasa Inggeris ke bahasa Burma. Dan dia sebutkan perkataan ini, kenyataan ini dalam perkataan merah itu. Pengorbanan sekarang akan menghasilkan sukses yang kekal. Amin.
pengorbanan yang sekarang, ya, pengorbanan kamu sekarang akan menghasilkan sukses yang kekal. Mungkin pada masa itu, waktu dia nyatakan kenyataan ini, kamu pun tak faham mengapa dia boleh sebut begini. Tetapi selepas itu, mengikut sejarah yang telah terjadi, dia bukan seorang yang mengalami sukses pada awalnya. Tetapi dia menderita. Dan inilah terjadi dalam awal tahun 1927 waktu menderita kematian istrinya. Istrinya namanya Anne. Dan anak tunggalnya, dia sudah sediakan kubur sendiri. Dan duduk di sebelahnya, tiba-tiba firman Tuhan berbicara dengan dia. Saudara, untuk saya, untuk ramai di antara kita, kadang-kala kita perlu bisikan firman Tuhan untuk menggalakkan kita. Dan waktu itu dia terima. Dalam 1 Petrus 5 ayat 10 katakan, dan Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaannya yang kekal, akan melengkapi, akan meneguhkan, akan menguatkan dan mengukuhkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Amin. Waktu itu mungkin waktu dia menerima firman itu, bukan hal-hal yang dia rasa senang, tetapi dia menderita. Ya. Dan firman Tuhan memberikan galakan. Oleh sebab itu, 10 tahun itu, dia habis penterjemahan Alkitab dari bahasa Inggeris kepada bahasa Myanmar. Dan waktu itu Alkitab dicetakkan, sudah ada 1,144 pengikut Kristus yang telah dibaptis. Amin. Lagi, pada 30 tahun selepas kematiannya, dia mati pada tahun 1850. Dalam tahun 1880 dicatatkan sudah adanya 7,000 orang Kristen. 63 buah gereja yang telah didirikan, satu pusat percetakan untuk firman Tuhan. Dan beberapa sekolah yang telah ditubuhkan. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Kan firman Tuhan dalam buku Yohanes 12 katakan kalau biji itu tidak masuk dalam tanah dan mati, tidak akan dapat hasil. Amin. So oleh sebab itu kadang-kadang kita tidak tahu. Kita tidak pasti apakah yang kita buat atau kita lakukan sekarang. Pelayanan yang kita memberikan kepada orang-orang di sekeliling kita. Masa yang kamu luangkan untuk memain muzik. Masa yang kamu meluangkan untuk mengadakan kelompok sel. Masa yang kamu meluangkan untuk membuat penginjilan. Masa yang kamu meluangkan untuk menyara anak kamu. Kita tidak tahu apakah hasilnya. Tetapi yang penting ialah kita lakukannya bagi Tuhan. Amin. Ya. Dan pasti Tuhan akan membawa hasilnya tepat pada waktunya. Amin. So, oleh sebab itu saudara, tanpa pengorbanan, Jackson katakan, tiada sukses. Kalau kamu berjaya tanpa pengorbanan, itulah kerana ada yang telah mengorbankan sebelum kamu. Fikirkan sebentar. Kalau kamu sudah mendapat satu tahap sukses dalam hidup kamu, adakah itu kemungkinan kalau tidak ada orang yang telah mengorbankan sebelum kamu? Tetapi seterusnya justru dengan itu dia katakan kalau kamu mengorbankan tanpa sukses, itulah kerana ada yang akan berjaya selepas itu. Dan ini adalah galakan bagi kita. Saudara, kita tahu dalam hidup kita ya, kita tidak tahu, tidak pasti masa hadapan kita. Kita pun tidak tahu
kebetulan apakah masa kita akan menjadi masa yang berjaya? Hidup selesa, hidup dalam kemewahan. Ya, kita harus ada cita-cita, itu tak ada salah. Tetapi kalau kita lihat orang yang bertujuan dalam hidup dia, seperti Matthew, seperti Judson, mereka tidak lihat hasil penaburan mereka. Mereka tidak dipengaruhi oleh hasil yang datang dari pelayanan mereka. Mereka tetap menuju mata mereka terhadap Yesus Kristus. Mereka tahu, seperti yang ada di sini juga, waktu kita berusaha untuk menabur dalam pelayanan yang ada di sini, di Kangkap Pulai ke di kelompok sel kita, kadang-kala kita tidak dapat menikmati suksesnya. Betul tak? Bukan tidak menikmati sukses sahaja. Kadang-kala banyak kali kita kecewa. Kita menderita. Tetapi kita tetap percaya. Kerana kita menabur dalam Tuhan. Oleh sebab itu, sebagai kesimpulan dalam pelayanan misi, waktu kita menabur atas sebuah negara. Adakah kamu menabur untuk pelayanan misi dalam gereja ini? Adakah kamu menabur untuk pelayanan misi dari negara seperti Nepal? Kadang-kala antara kamu kerana ramai kamu daripada negara Indonesia, mungkin adakah kamu menabur balik kepada bangsa kamu? Tak kira di mana kamu menabur. Kamu committed untuk menabur atas sebuah bangsa. Amin. Committed untuk berdoa. Dan ini yang kita mau menggalakkan. Kalau dalam 4 atau 5 kelompok sel yang kita ada, dalam pelayanan kita di mana-mana kita berada, kalau kita dapat menggalakkan setiap kali kita berkumpul bersama dalam kelompok sel, kita berdoa bagi pelayanan misi. Khasnya pelayanan misi daripada gereja ini. Kerana kamu adalah satu bagian dalam gereja ini. Amin. Inilah komitmen kamu. Seterus daripada komited berdoa, kita pun mau mengambil komitmen untuk menabur. Dan jarang kita berbicara tentang tentang pemberian. Ya. Tetapi dalam gereja ini khasnya warna hijau. Ini adalah apa? Perjanjian peribadi untuk perutusan. Janji untuk perutusan. Ini adalah satu komitmen yang kamu boleh ambil bagian dalam pelayanan misi. Kalau di belakang tempat usher itu, ada buku majalah ini. Dan sama dalam buku majalah itu, kita pun ada kad seperti ini. Ya, senang saja untuk kamu ambil bahagian. Perutusan ini adalah pemberian keuangan. Jauh lebih daripada persepuluhan kamu, amin. Dan juga jauh lebih daripada pemberian kamu yang lain. Tetapi saya mau menggalakkan kita, kalau kita menabur keuangan kita atas pelayanan gereja atau pelayanan misi, inilah satu-satunya di mana kamu boleh ambil bahagian. Ya, dan kita lihat, saya ada ceritakan tentang budget. Ya, perlu. Sampai minggu lalu, ya kita minggu lalu 6 hari bulan itu hari Rabu yang lepas, kita hanya terima 35 kad. Dan kita sudah kumpul agak-agaknya 73,830 ringgit dana ini. Kita perlukan 845. Kita bukan lihat
atau pandang kepada jutawan-jutawan yang ada dalam gereja. Tak ada. Semua orang ada bagian. Pada agak-agaknya 10 tahun yang lalu, waktu anak saya pergi pelayanan misi, dia pergi dengan kawan dia. Kawan dia waktu itu mereka berusia 12 tahun sahaja. Dan mereka pergi pelayanan misi orang asli. Dan saya masih ingat nama anak muda itu, Nicole. Dia adalah salah seorang yang ambil bagian dalam pelayanan misi kanak-kanak itu pergi ke orang asli. Pada tahun itu, dalam konvensi misi, bulan misi, saya terima kad ini. Dan anak muda itu, dia letak RM1. Dan saya lihat, dan saya tahu kerana kan anak muda mereka waktu mereka tanda tangan ya, kamu boleh lihat nama lah ya, kerana bukan tanda tangan yang hebat. Saya lihat Nicole. Dan saya pandang mata saya kepada Tuhan dan katakan, wow. Semuda, walaupun dia muda, 12 tahun, dia rela bagikan RM1 satu bulan. Saudara, saya ada orang yang bagi RM10. Ada orang yang kasih RM500 satu bulan. Ada yang sekaligus kasih RM20,000. Itu bukan jumlah sebesar, berapa besar jumlah itu. Tidak. Amin. Yang penting ialah hati kamu. Kalau hati kamu digerak oleh Tuhan untuk mengambil bagian, ialah isikan borang ini. Dan ini perjanjian ini adalah antara kamu dengan Tuhan, dan katakan saya mau bagi. Dan saya ada lihat RM100 satu bulan. Saya pun ada lihat RM1,000 satu bulan. Ini adalah lebih daripada persepuluhan mereka dan juga pemberian yang lainnya. Tetapi saya lihat bukan sebesar jumlah. Saya lihat bahwa hati orang itu terbuka kepada committed untuk menabur. Amin. Kamu menabur pada satu masa yang akan datang. Pasti kamu akan menuai. Amin. So oleh sebab itu saudara, ya, last kali kita mau pergi, committed untuk pergi. Ambil bagian. Brother David minggu depan akan berkongsi tentang, tetapi kita sudah mula untuk menggalakkan kumpulan-kumpulan untuk pergi menjangkau, pergi pelayanan misi. Ya. Tahun ini sudah ada satu kumpulan akan pergi ke Cameron Highlands antara orang-orang asli. Ya. Mungkin pada akhir tahun ini satu kumpulan anak-anak muda dari sini akan pergi juga kepada pelayanan misi. Dan kita tahu, mungkin saya percaya ya, satu kumpulan ini akan bersama saya pergi ke Siem Reap, Cambodia tahun depan. Pergi tengok secara mata jasmani kamu bagaimana Tuhan bekerja antara orang-orang di sekeliling kita. Mari kita bangkit berdiri. Haleluya. Waktu Yesaya mendengar suara Tuhan, dengan jelas dia dengar suara Tuhan bertanya, siapakah yang akan aku utus? Dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Saya tidak pasti, tetapi saya tetap percaya Tuhan senantiasa berbicara dengan hati kita. Dan kalau kamu sudah menerima sesuatu
daripada firman Tuhan petang hari ini. Di mana kamu telah dengar kemungkinan yang kamu boleh ambil. Kemungkinan yang boleh menjadi kenyataan. Ini pasti terjadi. Karena kita tidak tahu pengorbanan kamu sekarang mungkin pada masa yang akan datang akan menuai sukses yang kekal. Saya mau menggalakkan, saya mau mencabarkan kita untuk meninggikan tahap keimanan kamu hari ini. Untuk kita pasti percaya Tuhan pada masa yang dulu. Saya dengar cerita-cerita orang yang beriman itu. Tuhan pada masa yang dulu, cerita-cerita ini mengagumkan hati saya. Tuhan, saya mau lihat perkara ini terjadi dalam masa hidup saya. Kalau ini adalah kerinduan kamu, ambillah langkah seterusnya di mana kamu katakan, aku di sini Tuhan, utuskanlah aku. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan. Bagi anak-anak-Mu yang sudah terbuka telinga mereka dan hati mereka untuk menerima cabaran daripada firman hari ini. Tuhan, kita tahu bukan kerana kebolehan kita atau kehandalan kita atau kepakaran kita, tetapi senantiasa kamu berbicara dengan kita, kamu minta kerelaan hati kita. Dan petang hari ini, waktu kamu menerima firman Tuhan ini, kamu sebut, Tuhan, saya rela. Tuhan, aku rela. Inilah Tuhan, mata Tuhan menuju terhadap hati-hati yang ada di sini. Dan dia lihat kerelaan kamu. Dan kalau kamu sebut, Tuhan, saya rela. Kamu boleh sebut di bawah nafas kamu. Katakan, Tuhan, saya rela. Terima kasih Tuhan. Buat firman-Mu yang telah disampaikan Tuhan. Terima kasih Tuhan buat maklum balas anak-anak-Mu yang telah sebut di bawah nafas mereka, saya rela. Biar mereka mengambil langkah-langkah untuk patuhi bisikan daripada Roh Kudus-Mu atas hidup mereka, supaya mereka menjadi orang yang berkenan kepadamu dan orang yang menyenangkan hati-Mu. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Dan semua orang katakan Amin. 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 Berikan kemuliaan kepada Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Mari kita berdoa. Bapa, kami sangat bersyukur Tuhan atas panggilan-Mu dalam hidup kami. Kami tahu bahwa hidup kami adalah kesempatan. Kami tahu hidup ini hanya sekali. Dan apa juga kesempatan yang Tuhan berikan kepada kami lewat daripada firman-Mu pada petang hari ini. Biar Roh Kudus-Mu terus berbicara kepada kami. Maupun selepas kebaktian ini, di mana kami pergi Tuhan, Engkau terus
membisikkan suara Tuhan tentang keperluan untuk kami pergi mencari jiwa-jiwa yang perlu diselamatkan, dan juga melibatkan diri dalam pelayanan baik secara doa maupun kami menabur dalam keuangan untuk membantu pelayanan misi yang sedia ada. Kami berdoa Tuhan Engkau mengutus memberkati kami pada petang ini, berkati setiap kehidupan kami, kesehatan kami, keluarga kami, anak-anak kami. Engkau memberkati pekerjaan kami, berkati perjalanan kami ke rumah masing-masing dengan keadaan selamat. Engkau juga melindungi setiap kehidupan kami daripada hari ini sampai minggu akan datang. Kami tetap setia kepada Tuhan. Terima kasih Bapa. Berkati tangan-tangan yang menyediakan makanan untuk kami. Berkati persekutuan kami di Ilim Kopitiam, dan makanan yang disediakan Engkau berkati. Terima kasih Bapa. Terima berkat daripada Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa Anda dalam pengetahuan akan kasih Allah dan di dalam anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Berkat Allah yang Maha Berkuasa daripada Bapa, Anak dan Roh Kudus akan tinggal dan berserta dengan saudara mulai pada saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Terima kasih, Tuhan memberkati. Bagi yang pertama kali datang, kita mengucapkan selamat datang, selamat beribadah, dan semua dijemput ke Ilim Kopitiam ya, untuk kita sama-sama ada persekutuan di sana untuk saling mengenali, terutama bagi tetamu kita yang pertama kali datang ya. Jemaat kita yang lama tolong mengambil peluang untuk mengenali mereka. Tuhan memberkati. Haleluya. Haleluya. Tes.